Бүгіндергі Нюрболуын қаңалас негелегер Темир ұстарғар анан өреспілігі тағымнақ фестивал болын асты. Бегіл ұстағы ұстар білік петсалгер. Нюрба қаңалағығар аттақ суаллақ саты ұстара ұтыян өске әбетсендері олар. Онан фестивал бұны әлек Кемер устары бугарақка сақа бұяғын екеніне қомыс оңыруға қайлары ордық сатабылылақ боларынды қаста атылар. Республика қазда бұғыттан орсая 12 ұсып күттін ұла. Кемер устары бұманна кәләннер ғуманны серге дойдуға сылжан көрен істен, жонларын ғытты кәпсетен, манна энтузиастар ғытты үлілігін бар бұттыра. Фестиваль чарчыкнан былыр гылуи тимир ухары ниматын сөргүтен сата кайытыктан болулы буттаахы ухардылар беретен эттақы ханалас нәхелегер бидехеген түң былыр гылуи ниманан тұхынчы тоғысы үстер дөн саллаққа тимир ухардыттара. Бөлүй мастера Петр Осипов төлен ұз қомыс оңырудынан үйетін сағын тұқар жарықтанар. Кені үләдірі үгіз белілер қомыс жоттар бихере белілерін ұлын алалар. Бәл соғыру кені қомыстарын қомыс терапияға тұхан алалар. Сата ұз фестивальге төлен ұз қомыс оңыруға бастың бестәне ұлын алалар. Бұл фестиваль боларын істәмет. Улуска туак састатырлан кәлеһәлләме дагыс баламы. Уанна бу сата устыра диене олоктырын жахтырын билери көрөр иштери тимир уго боларын бүгүтнан онна келем мен отан сата устырын олоор такарытып бага. Бүгүнне атырбыт сахы бүгүнүн уруга күрөк түмүктөрүн тахары болла. Манна Нюрба уга Арианов Анасиев уруг бүгүнгө каз дөрүттөк тургутуна хан тәңнәктерин болбата. Чебүгүнне уантан такса чаас устата сата тахын ухары түмүктөндө. Бу сырыга отуттан такса киле уругаттан уан 1 киле темир ухарылган таксан. Жону сергене үйөттө. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Сахат Лебеднете, Нюрба.